Abantu ba burijo abarukwejo nisaruhira Millennium Sacco nibija kuhebwa embibo n'emiti y'ebijuma nk'emiyembe n'emicungwa etari kutina mushana okubahweraho kurinda eby'obuhangwa bw'ensi bitona no kwihamwe ntasya barukurabira mu kibesere Agriculture Business Initiative. Umwaka oguhwire ruhira Millennium Sacco ikakora ebintu bingi abw'abamemba bayo okujejumbiramu na munonga okugibikisa sente bakatwara loni bakagurana n'emigabo. Kandi ekintu ekyatumire twahika businguzi munonga omwaka ogu tukateekamu emishomo y'okwegyesa abantu omu branches zona ziitu. District y'Isingiro n'emwe hari ezo za district ezirukuri sente bitu zitwire niziteganisibwa kubi empinda-hinduka y'obwire omu kyanda erukuterwa emyegemure na n'ihunga ebitwire nibishisha ebintu byabo no kwita amatungo bamemba nibija kuba nibatunga za ron aha sente nkye okugura embibo ezirukwemera empinda-hinduka y'obwire yona ezirimu emiyembe ovacado hamwe n'ebindi okubahweraho ekizibu eky'ebyokurya kandi n'okurinda obuhangwa bw'ensi. Ekyo kubanza roni zitu zikeyongera ubuhango abantu kubika kwayeyongera emigabo yayeyongera twayakira na ba emibazi bingi batwegitaho munonga. Nabwo ekyo omwaka ogwahwire ogwo mwaka gw'2023 gubira omwaka gw'obusinguzi munonga kandi ninsima ba memba bona ababashize kutuhagira omu kutungura ruhira Millennium Sacco. Kajoininga ruhira Millennium Sacco etandikire 2007 natambura nayo mpora ndukubika yesente zanje obunaku buchika nkazihayo nkazikoresa ebinkuba ninyenda kukora nije nasiyo obunaku nayetenga kutunga loan omusako ejo bampereza loan nagura itaka nahingamu orutookye kandi orutookye orwe ndukora gye munonga. Sente zinihiriyo n'omukazi wanje tukabasa kuzugura ekibakweta amashaito kunene ko tweta amashago twiza twagateeka omuntoke ningo mu rutoke rwitu hati twarga production level ya emitoke 37 hati rintu tugendera omuri 798 almost every week ibiri. Abahona nibenda kuhereza n'obuhereza bw'ebyamagara okurabira omu health insurance ahari bamemba babo n'obundi buhereza bwingi. Bamemba bita babiri nibaferwa tubiri nitubahereza amayago tubirukangirira konka hati twenda ngo umuntu afe kandi afera mukeno nitwenda ngo memba witu yarwara aragurirwe because hari ubwo kushanga memba witu yarwara akabura kasente ko kumutwara mu igwariro nabwo cyo nitwenda kwataganana n'amarwariro aga government n'agatari ga government. We based on that because we want to protect our environment, because we want to get back to our roots. The environment we had before that used to favor us, that used to protect us. So we felt we should also protect the environment as we also do it productively. Sakweji ekwatanise na government okongera obuhereza obwebye sente omumpongiza na kivare no myanya ndijo nkorikinga hamwe na kivare refugee resettlements okuhweraho aha miturire yabo.